Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. MashaAllah. The first question, we're going to start backwards. Instead of the speech, we're going to start with questions. And instead of you ask the question, I ask the question. So here's my first question, Tarjuma. Okay. Wir fangen heute mit der Rede erstmal an, indem wir Fragen stellen. Also ihr fragt keine stellen, sondern er stellt Fragen. Und hier die erste Frage. So the first question we have to ask is any Muslims are here? Die erste Frage, gibt es heute Muslime hier? Alhamdulillah. Second question, is anybody that's not Muslim is here? Gibt es hier nicht Muslime? Alhamdulillah. Third question, how do you like being surrounded by all the terrorists? Wie fühlt ihr euch, wenn ihr umgeben seid von den ganzen Terroristen? You have to go really quick. As soon as I say it, you have to go quick. Otherwise it won't work. Alhamdulillah. Because the change of the location, many of you had to go to two places tonight to try to come to one. Viele, weil die Lokation, weil der Ort heute gewechselt hat, mussten viele heute zu zwei verschiedenen Orten kommen, um zu zwei verschiedenen Orten gehen, um zu einem Ort zu kommen. So I want to be sure everybody got here. Is everybody here? Ist jeder hier? Quickly. Is anybody who's not here, raise your hand quickly. Wenn jemand nicht hier ist, soll er bitte seine Hand heben. Okay, so anyhow, alhamdulillah. Alhamdulillah, we came only to do one thing. Wir sind nur gekommen, eine Sache zu machen. And that is to remove misunderstandings, the misconceptions, and the intentional misrepresentations about what is Islam. Wir sind nur zu einer Sache gekommen, und das ist, dass wir Missinformationen und falsche Informationen über das, was Islam ist, um die aus dem Weg zu räumen. It means that we would necessarily have to begin with the etymology of the words that we're using so that we can begin on the same playing ground, the same playing field. The first word that we translate is the word Islam. Das erste Wort, das wir übersetzen, ist Islam. What is the word in the German language for Islam? Was ist das Wort für Islam in der deutschen Sprache? Who knows? Wer weiß es? Submission. He says peace. She says peace. She says like submission. So when we say the religion of Muslims is, and the religion of Muslims is, they will say Islam, yes or no? Wenn wir sagen, die Religion von den Muslimen ist Islam, werden sie sagen ja oder nicht? But now some people are saying the religion of Muslims is called peace. Aber jetzt sagen einige, dass die Religion der Muslime Frieden heißt. But is this correct? Ist das richtig? Of course not. Natürlich nicht. When Muslims greet each other, as I greeted you tonight when we came in, we say, Assalamu alaikum. Wenn wir Muslime uns gegenseitig grüßen, so wie ich euch heute gegrüßt habe, dann sagen wir Assalamu alaikum. We never say Islam alaikum. Wir sagen nie Islam alaikum. So for sure, the salam is peace, but Islam is something else. Also ganz sicher, Salam bedeutet Frieden, aber Islam ist etwas anderes. And while we appreciate you're trying to help
But you're not helping when you tell something that's not true. Und wir entschuldigen das, dass ihr das also falsch übersetzt habt, oder falsch erklärt habt, aber ihr sollt nicht etwas erklären, was nicht wahr ist, oder nicht etwas sagen, was nicht wahr ist. It is essential for us as Muslims to always tell the truth. Für uns Muslime ist es ganz wichtig, ist es grundsätzlich, dass wir immer die Wahrheit sagen. A person cannot be a Muslim and a liar at the same time. Ein Mensch kann kein Muslim und ein Lügner zur selben Zeit sein. This is one of the most important principles of Islam that we should be presenting to the people today. Das soll eine der wichtigsten Prinzipien des Islam sein, wie wir das den Menschen heutzutage präsentieren. And it is the same principle that will help us in the middle of the biggest of the problems that we experience in these times. Und dieses Prinzip ist das, was uns hilft bei den Problemen, die wir in der heutigen Zeit begegnen. Islam is based on haqq. Islam basiert auf der Wahrheit. And haqq is absolute truth. Und Haqq ist die absolute Wahrheit. Yeah, whenever I say the Arabic word, say the Arabic word. Okay. Because I'll give you the translation. Okay, thank you. It's important that we do work together. This is our first night together. Hopefully not the last. Translate. Das ist unsere erste Nacht zusammen. I'm going to stay on you about this one. So, it's critical for us to begin on every point by always saying exactly the truth, being careful, very careful, not to misrepresent even a little bit. Es ist wichtig für uns, dass wir immer die Wahrheit repräsentieren und dass wir ganz vorsichtig sind, dass wir nicht mal ein klein bisschen Falsches bzw. Lüge erzählen. The truth is the biggest enemy to the devil himself. Die Wahrheit ist der größte Feind, die größte Feind des Satans. The only thing that keeps him going is the lies. Das Einzige, was ihn weiter vorantreibt, sind die Lügen. If there's nothing but truth, he has nothing left to do. He's out of business. Wenn es nur noch Wahrheit gibt, dann hat er nichts mehr zu tun. Dann ist er arbeitslos geworden. So let's come back now to this subject of this word, Islam. Also kommen wir zurück zu dem Thema, das Wort Islam. There is no word for Islam in any language. There is no word in any language for this word. It's the only word like this. Es gibt in keiner anderen Sprache eine genaue Übersetzung für das Wort Islam. In keiner Sprache. Es gibt kein genaues Wort dafür. If you look to the translations of the Quran to any language, if you look to the translations of the Quran to every language, you still find that when it comes to this word, it's the only word that they don't translate. Wenn man sich die Übersetzung des Korans in verschiedenen Sprachen anschaut, dann ist dies das einzige Wort, was man findet, was nicht übersetzt wurde. They translate the word deen and call it religion. Sie übersetzen das Wort Dien und nennen es Religion. They translate the word Allah and they say it's God. Sie übersetzen das Wort Allah und sagen, es ist Gott. They translate the word salah and they say it's prayer. Sie übersetzen das Wort Salah und sagen, das ist das Gebet. None of these are really correct. Aber keine einzige Übersetzung davon ist wirklich wahr. But there's no word that they can really come up with in another language, so they always use default and go back to the Arabic language and say Islam. Aber es gibt kein Wort, was man wirklich für das Wort Islam einsetzen kann. Deswegen gehen sie zurück zur arabischen Sprache und setzen das Wort Islam auch bei der Übersetzung ein. So this gives us the best chance right here to begin to show what Islam really is. Let us look at the word itself. Und dies gibt uns die beste Chance, wirklich darüber zu reden, was Islam ist, indem wir das Wort selber betrachten. We'll go to the root in the Arabic language. Wir gehen zu der Wurzel in der arabischen Sprache. It comes from a three-letter root called silm. Es kommt von dem drei Buchstabenwurzel Silm. Sin, Lam, Mim. Sin, Lam, Mim. From this root, many, many beautiful words come. Also von dieser Wortwurzel kommen sehr viele schöne Worte. Salam is one of those words. Salam ist eines dieser Worte. Istislam. Istislam. Aslama. Aslama.
Many words are coming from this root that you could translate. Viele Worte kommen von dieser Wortwurzel, die man übersetzen kann. But the word, you just cannot find a single word because it's a composite. It has many things in this word. It's Islam. Aber das Wort, was man nicht wirklich übersetzen kann, weil es kompakt ist, weil es viele Wörter in sich beinhaltet, ist das Wort Islam. Let's put them in the correct order so you can see how they come and what they mean. One more time. What? The first one. Also wir schauen uns jetzt verschiedene Worte an und genau was sie bedeuten. Is the word submission. Das erste Wort ist das Wort Unterwerfung. Second one is surrender. Sich ergeben. Das zweite Wort ist sich ergeben. These two together show you the position of someone who is totally giving up. Diese zwei Worte geben die Position wieder von einem, der absolut aufgibt. To a higher authority. Zu einer höheren Autorität. When there is a war and one side gives up, they surrender. Wenn es einen Krieg gibt und eine Seite gibt auf, nennt man das Surrender. Or when the police arrest somebody, he has to surrender. Oder wenn die Polizei jemanden festhält, dann gibt er auf. And then once they're arrested, once somebody has surrendered, they are then put in a state of submission. Maybe they're handcuffed, maybe they're put in the back of the car, maybe they're taken someplace, but now they're in submission after the surrender. Und nachdem er sich ergeben hat, ja, dann kommt er in die Unterwerfung. Das heißt, wenn er zum Beispiel in das Auto reingebracht wurde oder die Handschellen wurden ihm angelegt. At that stage, they're taking orders from a higher authority. In dieser Position kriegen sie Befehle von einer höheren Autorität. And they have to obey those orders. Und sie müssen diesen Befehlen gehorchen. So this word obey is in there as well. Also ist das Wort gehorchen auch hier drin. The next word is sincerity. Das nächste Wort ist Aufrichtigkeit. Because in order to have Islam, a person does these things from their heart because they want to do this. Denn wenn jemand Islam praktiziert, dann macht er es von seinem Herz, weil er das will. This is very critical for you to understand this. It is always by your own choice and it's by your own sincerity that you are a Muslim. If there is not sincerity, then it's not Islam. Das ist sehr wichtig. Es muss von deiner eigenen Wahl kommen und aus deiner eigenen Aufrichtigkeit. Wenn es keine Aufrichtigkeit gibt, ist der Islam nicht vorhanden. Immediately this puts to end the myth that Islam can be spread by the sword. Und dies bringt den Mythos zu Ende, dass der Islam mit dem Schwert verbreitet werden kann. Und zwar sofort. You can force people to do many things. Du kannst Menschen zu vielen Dingen zwingen. But you can never force somebody to be sincere. Aber du kannst niemals jemanden dazu zwingen, aufrichtig zu sein. So this is a choice that a person makes to sincerely be in a state of surrender, submission and obedience. Also es ist eine freie Wahl, die eine Person trifft, um in einem Zustand von Aufrichtigkeit, Gehorsamkeit, Unterwerfung und Ergebung zu sein. So now we have 4 words. Ja, sincerity I had in So it. now we have 4 words. Jetzt haben wir 4 Worte. Alhamdulillah. You know, there's something about taking too many shots. Ja, ich habe zu viele Schläge heute genommen. He Deswegen. used to be a boxer, you can't help it. Anyway, so there's 5 words. Also gibt es 5 Wörter. What's the 5th word? Was ist das 5. Wort? Because everything here is complete without the 5th word, it seems complete. It seems complete. Alles
wenn etwas komplett erscheint, ohne das fünfte Wort, also ohne das fünfte Wort, scheint es komplett vollständig zu sein. Surrender, submission, obedience. We understand this is somebody who is now under the control of somebody else. Also Surrender, sich ergeben, Submission, sich unterwerfen, Obedience, sich ergeben, das bedeutet, dass jemand unter der Kontrolle von jemand anderem ist. The word sincerity means it was by your own choice. Und Sincerity, Aufrichtigkeit, bedeutet bei deiner eigenen Wahl. But the last word is what makes it real Islam. Und das letzte Wort ist, was es wirklich zum Islam macht. Peace. Frieden. The peace that only comes here after you've done the other four. Der Frieden, der nur kommt, nachdem du die ersten 4 Dinge getan hast. Because this means you will be at peace with whatever comes next. Denn das bedeutet, dass du in allen Situationen Frieden findest, was danach kommt. Was als nächstes kommt. It is the best word to describe all of the whole entire Bible. Bible? Bible. You know Bible? Bible, the Bible? Yeah. The book, the Bible. Okay. This is the best? This word is the best word to describe what the Bible is trying to tell the people. Dieses Wort ist das Beste, was die Bibel versucht, den Menschen zu erklären, zu sagen. You okay? Yes, I'm okay, yeah. You didn't know I used to be a Christian? Really? War ein Christ gewesen. Yeah. What is Me the too. message? What is the message that if you read all 1,400 pages of the Bible and you want to boil it down to a single word, you don't have a single word. Was ist die Botschaft, wenn du die ganzen 1400 Seiten der Bibel liest und du willst es in einem Wort zusammenbringen? Du hast kein einzelnes Wort, wo du diese Bedeutung zusammenbringen kannst. I have heard a number of preachers, a number of priests try to sum up the message of the Bible. Ich habe einige Prediger und Priester gehört, die wollten die Botschaft der Bibel zusammenfassen. And I would challenge anybody, just for fun, try to find a single word in any other language other than the word Islam. Und ich fordere jeden heraus, einfach so zum Spaß, irgendein Wort in irgendeiner Sprache zu finden, außer Islam. This will become more obvious as we go to the next word. You'll understand even more why this applies. Das habe ich abgelenkt. Oh, he said love, you know, so I was hearing for him. You're supposed to be listening to me. Yeah. Pardon? Yeah, I didn't hear because I was hearing to these people. I want to say to them. Okay. Because someone offered a word, I will share with you that the word love is not the word that's brought to you by the Bible. This word is no, when you look at the Old Testament, it would never work. You could never use that and present the Jewish faith with one word, love. That would never happen. Sagt, weil jemand gesagt hat, Liebe, sagt, wenn man das Alte Testament betrachtet und sagt, das ist die Zusammenfassung der Bibel, das wird niemals funktionieren, dass das den jüdischen Glauben wiedergibt, das Wort Liebe. Now, let's come back to our subject. Jetzt kommen wir zurück zu unserem Thema. Let's come back to our subject. Jetzt kommen wir zurück zu unserem Thema. Ja, jetzt kommen wir zum anderen Thema. Our subject that we're talking about is the word Islam. Unser Thema, worüber wir reden, ist das Wort Islam. And if you have any questions after the program, you're more than welcome to offer those up at that time. Und wenn man irgendwelche Fragen hat, kann man die gerne nach dem Vortrag stellen, und zwar auf Zettel. The word Islam shows us immediately that there have to be more than one. Das Wort Islam zeigt uns sofort, dass es mehr als eins gibt. Because when there is surrender, when there is submission, when there is obedience, to who? To what?
Denn wenn es Unterwerfung, Ergebung und Gehorsam gibt, zu wem, zu was? So this is immediately describing what's called a relationship between at least two entities. Denn dies zeigt sofort, dass es eine Beziehung gibt zwischen mindestens zwei Wesen. The first entity is you, Das erste Wesen, das bist du. because you are the one who does it. Denn du bist derjenige, der es tut. And you have to do it sincerely. Und du musst es aufrichtig tun. So it means that it's going to be to one in authority over you. So there's one who's on the bottom and one who's on the top. Und es muss gegenüber jemand sein, der Autorität über dich hat. Also es muss einer auf dem Boden sein und einer muss oben sein. One is a servant, one is a master. Einer ist der Diener und einer ist der Meister. One is the slave and one is the owner. Einer ist der Sklave und einer ist der Besitzer. So the meaning is clear. Also ist die Bedeutung klar. Anybody who knows what you're trying to say with these words, and I haven't said it yet, but you already know who the other entity is. Also jeder, der das jetzt gehört hat, und er hat es bisher noch nicht gesagt, der weiß schon, wer das andere Wesen ist. It wouldn't matter if you were a Hindu, a Buddhist, a Christian, a Jew, or an atheist, you still would understand what I was talking about. Es spielt keine Rolle, ob du ein Hindu, ein Atheist oder ein Christ bist. Du verstehst, was er gerade gesagt hat, wovon er redet. I'm talking about the one who is the creator and sustainer of the universe. Ich rede über den, der Schöpfer und der Erhalter des Universums ist. So this brings us now to the second word. Das bringt uns jetzt zum zweiten Wort. What's the second word? Was ist das zweite Wort? What do you call it in the German language for the one who is the worshipped one for all of the religions, the one who created everything, the one who you turn to when you pray? What do you say in the German language? Wie nennt man denjenigen, der angebetet wird, der den Gottesdienst verdient, in der deutschen Sprache? In Deutsch. Gott. Just want to see if you're awake. You have to go quickly. Yeah, I didn't understand you. What you say? Yeah, you need a hearing aid. Hearing aid. I said, I just want to see if you're awake. Wollte nur sehen, ob ihr wach seid. Okay. This is the word used also in English. Dies ist dasselbe Wort, was in Englisch auch benutzt wird. We say God. Wir sagen Gott. It means God. Bedeutet dasselbe, Gott, Gott. In fact, my mother, who was actually German, used to say good, like this. Good. Und tatsächlich seine Mutter, die eigentlich Deutsche ist, die hat immer Grund gesagt. But I will ask you a question. Ich will euch eine Frage stellen. In the German language, In der deutschen Sprache. you already told me who is the one that is the creator of everything. Da habt ihr mir schon gesagt, wer der Schöpfer von allem ist. Now I will ask you, what is the word for a statue or an idol or an image that people pray to that is not really God, a false God? What is the word in your language for something worshipped? What do they call it? Jetzt frage ich euch, was ist in der deutschen Sprache der Name für eine Statue oder eine Skulptur, die angebetet wird, fälschlich angebetet wird? Götze, Idol. Aber Götze war ja schon da drin. Statue, Skulptur, Götze. No, anything worshipped, if you go to the dictionary, it still is the same word, God. Er sagt, nein, wenn man zum Wörterbuch zurückgeht, alles was angebetet wird, ist dasselbe Wort, Gott. The way you make the difference is by using a big G or a little g, yes or no? Der Unterschied, der wieder gemacht wird, ist durch ein großes G oder ein kleines G. That's not the German language. Huh? It's not in the German language. What do you use? German language is both with a big G. Well, what do you have, a false God? What do you call it? False God? We say more maybe false God. No. In the translation of the Bible, Old Testament, when it talks about the gods that the people had, Yeah, but it's also with a big G. They don't make a difference. even the false ones, Even the false ones. Yes. we do Why? that in English. It's In even- English, they use a small g, and this is any god. And then when it's the real God, they use a big G. Also für den falschen Gott wird in der Englischsprache ein kleines G benutzt und für den richtigen Gott wird ein großes G benutzt.
So how can you tell the difference? Also wie kann man jetzt den Unterschied herausfinden? If you use the same word, then there's no difference. Wenn man dasselbe Wort benutzt, dann gibt es keinen Unterschied. So I'm going to ask you, do you know what the word in Arabic is for God, for good? Wisst ihr, was das Wort im Arabischen für Gott ist? What is it in Arabic? Some said Allah. How many said it's Allah? You said it's Allah. Raise your hand if you think it's Allah. Hurry. How many said it's not Allah? Raise your hand. The word in Arabic for God is Ilah. Das Wort im Arabischen für Gott ist Ilah. Because Ilah is anything which is worshipped. Denn Ilah bedeutet irgendetwas, was angebetet wird. But Allah is the only one to be worshipped. Aber Allah ist der Einzige, der angebetet wird. Because this one has to be an English capital A, Allah. There's no such thing as a small a, L-L-A-H, when you try to translate the English, because it is the proper name of the only one to worship. Also der würde im Englischen ein großes A haben, denn das ist der einzige richtige Name für denjenigen, der angebetet wird. Now I'm going to ask you a question. Jetzt frage ich euch etwas. This word Allah, das Wort Allah, is it proper for Christians and Jewish to say Allah? Is it correct for them? Ist es richtig bei Christen Allah zu sagen? Ist das richtig für die? How many said no? How many said yes? How many don't know what we're talking about? Wer sagt ja, wer sagt nein? Wie viele wissen nicht, worüber wir reden? You're not translating, by the way, but when I'm asking the question. Yeah, but this understands everybody. How many say no, how many say yes? The word Allah is the word that is used by all Arab Jews and Christians. Das Wort Allah ist das Wort, was von allen arabischen Juden und Christen benutzt wird. They've been using this word Allah before Islam even came. Die haben das Wort Allah sogar benutzt, bevor der Islam überhaupt gekommen ist. You understand that this is the word if you look in the Bible. Du weißt, dass dies das Buch ist, wenn du in der Bibel nachschaust. If the Bible is in Arabic language and it mentions the word G-O-D with a big G, you'll find it said Allah. Wenn du die Bibel in Arabisch betrachtest und du findest das Wort, wo im Englischen jetzt das Wort Gott mit dem großen G steht, dann ist das dort das Wort Allah. So now, all I want to do now is to take these two words. Alles, was ich jetzt machen will, ich nehme diese zwei Worte and see how do we understand those two words. Und wir schauen, wie wir diese beiden Worte verstehen. This word Allah, das Wort Allah, cannot be made plural. Cannot have gender. Kann nicht zu einem Plural gemacht werden und kann kein Geschlecht haben. For people who are reading translations, it confuses them. Und das ist für Leute, die eine Übersetzung lesen, verwirrend. This word Allah, das Wort Allah, is it proper for Christians and Jewish to say Allah? Is it correct for them? Ist es richtig bei Christen Allah zu sagen? Ist das richtig für die? How many said no? How many said yes? How many don't know what we're talking about? Wer sagt ja, wer sagt nein? Wie viele wissen nicht, worüber wir reden? You're not translating, by the way, but when I'm asking the question. Yeah, but this understands everybody. How many say no, how many say yes? The word Allah is the word that is used by all Arab Jews and Christians. Das Wort Allah ist das Wort, was von allen
arabischen Juden und Christen benutzt wird. They've been using this word Allah before Islam even came. Die haben das Wort Allah sogar benutzt, bevor der Islam überhaupt gekommen ist. You understand that this is the word if you look in the Bible. Du weißt, dass dies das Buch ist, wenn du in der Bibel nachschaust. If the Bible is in Arabic language and it mentions the word G-O-D with a big G, you'll find it said Allah. Wenn du die Bibel in Arabisch betrachtest und du findest das Wort, wo im Englischen jetzt das Wort Gott mit dem großen G steht, dann ist das dort das Wort Allah. So now, all I want to do now is to take these two words. Alles, was ich jetzt machen will, ich nehme diese zwei Worte and see how do we understand those two words. und wir schauen, wie wir diese beiden Worte verstehen. This word Allah Das Wort Allah cannot be made plural. Kann and nicht it cannot have gender. kann nicht zu einem Plural gemacht werden und kann kein Geschlecht haben. For people who are reading translations, it confuses them. Und das ist für Leute, die eine Übersetzung lesen, verwirrend. Because they're in the translation, you have to use whatever language it is, and it appears as though there is gender, and it appears as though there is plural in the Quran. Although in Arabic, anybody who knows Arabic knows that's not true. Denn wenn er eine Übersetzung liest, dann erscheint es für ihn so, als wenn es ein Plural gibt und als wenn es ein Geschlecht gibt. Ein Mann oder eine Frau ist, ein Junge oder ein Mädchen ist. So Allah is not like a man and He's not like a woman. He hasn't this gender. He is so unique, He's called Ahad. Also Allah ist kein Mann oder ist keine Frau. Er ist so einzigartig. So, he's so unique that He's called Ahad. That is called Ahad, der Einzigartige. Ahad doesn't mean one. Ahad does not mean einer. Bedeutet nicht einer. Bedeutet nicht einer. So, it means unique. Es bedeutet einzigartig. The second part of this is about the quantity. How many gods are there? Die zweite Teil ist über die Qualität. Wie viele Götter gibt es? When we look to the Quran, we find many references. Wenn wir uns den Koran betrachten, dann finden wir viele Referenzen, which will appear to be plural in other languages. Die in anderen Sprachen als Plural, als Mehrzahl erscheinen würden. Nahnu khalaqna. Nahnu khalaqna. We created. Wir haben erschaffen. It's clear. Nahnu means we. Es ist klar, Nahnu bedeutet wir. Khalaqna, the na at the end of the verb is the one saying it becomes we. Khalaqna, dieses Na am Ende des Wortes, deutet darauf hin, auf wir deutet das hin. Khalaqa means you were created. Khalaqa. Khalaqa means du bist erschaffen. Khalaqna, we created. Khalaqna, wir haben erschaffen. So why it looks like in Arabic, when you translate to other languages, it looks like we and our and us. Also wenn wir das in andere Sprachen übersetzen, erscheint es als wir oder unser oder uns. This is understood real clear when you realize that we have something even in English called the royal language. Dies wird sehr schnell oder sehr klar verstanden, wenn man bedenkt, dass es in der englischen Sprache auch etwas gibt wie den Royal, den königlichen Plural. Because the king or the queen, they don't say I, they say we. Denn der König oder die Prinzessin, der sagt nicht ich, sondern die sagen wir. We decree the following declaration on this day. Wir haben die folgende. This is like this one. Wir haben das folgende am heutigen Tag beschlossen. Wir haben das folgende am heutigen Tag beschlossen. We are not amused. Wir sind nicht erfreut. These are terms that a king or a queen use all the time. Dies ist das, was Könige oder Prinzessinnen immer benutzen. But clearly it's still one person speaking. Aber es ist immer noch eine Person, die spricht.
And to give another example of this same thing, Um ein anderes Beispiel von derselben Sache zu geben, again using the English language, und wir benutzen wieder die englische Sprache, we would take one item and we'd say this is. wir nehmen einen Gegenstand und sagen, es ist. But as soon as there's more than one, we'd say these are. Aber wenn es zwei sind, sagen wir, diese sind. But when we speak directly to a person, Aber wenn wir direkt zu einer Person sprechen, we don't say you is, wir sagen nicht, du bist, du ist, ja. we say you are. Wir sagen,